Elaskord. Rikkas kaupmees. Oma armsa tyttre Bellaga. Ühe tugeva tormiga kaotas kaupmees kõik oma rikkused. Ta kaotas oma varanduse. Kuid peagi naeratas õnn neile taas. Lapsed, oleme päästet. On vaja uusi kleite ja parfüüme. Teeme nimekirja. Ära midagi unusta. Ja mida sina tahad? Vaid üht ruusiit. Metsa eksinuna leidis kaupmees midagi imetabast. Kas kedagi on kodus? Uskumatu sinu kõike. Peaaegu kõike. Mis muutis nende elu? Minu kingitustest ei piisa. Kellele roos on? Minu noorimale tütrele. Ta ütles elu roosi eest. Aga kui sa ei kuuletu, me sureme. Me kõik. Ei! Ei, isa! Vii mind sinna. Vii mind koletise lossi. Minu nimi on Belle. Ma tulin oma elu isa elu vastu vahetama. Unusta põgenemine. Mets koondub ümber sinu. Kelle loss see on? See kõik siin on minu. Räägite nagu kõik mehed. Olen pettunud. Võin sinu soovid täita. Riides nagu prints, aga tegelikult olete koletis. Mida sa minust tead? Mitte midagi. Ehk on teil mugavam mitte mäletada? Jaa. Sina täidad tühjuse. Vabastage end. See on mahajäetud lossist. Kui su sinna viin, saan oma rikkused tagasi ja sa maksad oma võla. Kui te tagasi ei tule, ma suren. Lubage mul tema juurde minna. See on minu ainus soov.